subrai jisuno ani khale belai tong thogo kai tono angman mani bage ani pholale tong thok jago subranya angman mani bage sogui nai chu khawole kai tor bai tong gui nai asu kha tong thayo sogui nai chu khawole kai tor bai tong gui nai asu kha tong thayo ham bai ruwa ang ani subrai jisuno ham bai ruwa ang ani subrai jisuno ani khale belai tong thogo kai tono angman mani bage ani pholale tong thok jago subranya angman mani bage ani khale belai tong thogo kai tono angman mani bage ani pholale tong thok jago subranya angman mani bage ham bai ruwa ang ani subrai jisuno ham bai ruwa ang ani subrai jisuno ani khale belai tong thogo kai tono angman mani bage ani pholale tong thok jago subranya angman mani bage Halo. Phaji sung hanya hai lo bir sab laina phaji sung kai tono lo laina podre pod tam mung rok tu boi Phaji sung lo bir sab laina phaji sung kai tono lo laina podre pota mung rok tu boi Bukha khu
cái cho nó lóp lại này cái cho nó lóp lại này lộp lại na hai cái xương cái cho nó lóp lại này đi sương cái cho nó lộp lại na bỏ để bỏ ta mùng rọc tu bùi bỏ để bỏ ta muốn rọc tu bùi bước khá khuấy cái cho nó lóp lại này khá cuối cái cho nó lộp lại na Hallelujah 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 hân xương được sắp nào Rửa sáp na Hallelujah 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 hân xương được sắp nào bé bác nó bỏ cái xương lóp lại này Bề bạc bố gửi sang nung lộp lại na sắc đi ham ya rồi khi bị ơi Sang đi ham Nhớ rõ khi bị vơi so tôi này khó răng khai lóp lại này Nó nơi khó răng khai lộp lại na bé bác nó bỏ cái xương lóp lại này bạc Nó bỏ cái sương lộp lại na sắc đi ham ya rồi khi bị ơi sang đi Ham nhớ rõ khi bị vơi so tôi này khó răng khai lóp lại này Nó nơi khó răng khai lóp lại này lộp lại na Hallelujah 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 hân xương được sắp nào Rửa sáp na Hallelujah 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 hân xương được sắp nào Rửa sáp na cái cho nó phải đi xương lóp lại này Tôi nó phải đi sương lộp lại na ya par mong ka ham rok tu bùi Ya phar mong ka Ham rọc tu bùi lóp lại này cái cho nó lóp lại này lộp lại na cái cho nó lộp lại na cái cho nó phải đi xương lóp lại này Tôi nó phải đi sương lộp lại na ya par mong ka ham rok tu bùi phải mong cả ham rọc tu bùi lóp lại này lộp lại na cái cho nó lóp lại này cái cho nó lộp lại na Hallelujah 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 hân xương được sắp nào Rửa sáp na Hallelujah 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 hân xương được sắp nào Rửa sáp na phải đi nó rok nó bọc costo dar nó khai nhó sừng gió ta pal khai basa lại sừng sắp mong cái sơ sắp lại sừng action trong sừng khai lại nè sừng gió ta pal basa lại nhé Hello phải đi sừng sắp lại này him này pohoro jisu này pohoro ang koi này nó rok joto nó sini koi tim rok nó follow khai di borok ni musamane hai kino sừng musalai ni
যতন পালখে 힘날 보호로 지순이 뽀허로 지순이 보호로 힘날 뽀허로 힘날 보호로 지순이 뽀허로 지순이 보호로 힘날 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 뽀허로 보호로 허허허 뽀허로 허허허 르잡나이 뽀허로 날 보호로 지순이 뽀허로 보호로 르잡나이 뽀허로 날 보호로 지순이 뽀허로 지순이 보호로 르잡나이 르잡나이 뽀허로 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 허허허 무산의 뽀허로 지순이 뽀허로 무산의 뽀허로 지순이 뽀허로 무산의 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 뽀허로 허허허 허허허 수리나이 뽀허로 지순이 뽀허로 수리나이 뽀허로 지순이 뽀허로 수리나이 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 뽀허로 허허허 뽀허로 허허허 Puliano sini ketangkai tono khulumo. Tai বিশেষ kai rupai bisi pandawo phai manjaknai chinro tongo sini TBC ni president
tai TBC ni adong leader rock tai SNB SB Sadar North sini former secretary ex yes tai joto SNB ni leaders orotai manjaka mandai MPCC ni executive body basically president vice president secretary tai joto tongai members borono puilano khakupur bainarokno lamsogo hambairinan musungo taibo oro circle ni women's rongni ngibo manjaka executive body tai TBC ni women's oro gereng mothani leaders secretary president dikon live dikon te anise okra kusu sakchalai jo to nono ojorao Christmas tai bisikutalni hamjakma sibai yaparo tai paithago teba hambai mario tinoro jompui sakang Baptist Association ni sini buskango asukjak sar H Reverend H Banlang mana ira sini ke bumung malai marbla Reverend H Banlang Tiana yes Jampui Sakang Baptist Association ni secretary tai bini logi song borokno bahaino paipilea hamjak mung sibai o bisikatal tai Christmas ningai ani nukhung ningai mondoli ningai rokno yaparo tini khasrangma panda bahai ki khasrangna abo kaitono saimanai जों buskango turuk-turukai tanglainai tamkai panda sengnani sekang sabo bojaga songjaka abnang kisa saklai grawan oro chairman no tongo ang former dikon Biswadev de Borma prayer tongo prayer khainai sini dikon Partho de Borma Chargoria BC tai Chinoro speaker to tasingo bumung ang saikhanaraka Reverend H Balal Thayana sung baltiang kaya ba kaham ko susata oro amo kisang ko koy mo koy jai hok hambai offering Miss Asar group tai oro prayer tongo sini mandai MBPC president sini dikon Sosindro de Borma tai solusong oro Mr. Somir de Borma Mr. Sojol de Borma oro group song tongo imau Baptist Church MBPC choir oro JSBA boro tongo tai paithago sini ruthi bini bo bumung sopaike bonogoti atong ba ko announce sini convener tongnai closing prayer abong kai sini dikon Bimol de Borma mandai BC tinini o khas rangma pandawo je songjak rongni bumung abo hambai phadi जों अरो तंमा हाइकिनो तुरुक तुरुkai बुस्कांनि अंगो थांनाय आं बाइबेल पढ़िउइ आं कइनाय सिनि दिकन पार्थ बनो तियार तंना बागै आं परिमाने क्लगो बो सुरिनानि बागै बनो आं जरा रवाना अरो आं पढ़िनाय oro sini team je tongmani abono no porinai lok chaidni 18 abono no porinai
Sobrani phola ano koboljak tamoni hunke kri rokni thani kothoma kaham pirna bagui bo ano chongkha khajak rok khengnani nugya rok nugrnani tai kusubjak rokno phiokna bagui ilemba kathar porimani bisingti jotoni thini hamari kuplung khlaitung koinai sini dikon partho bono surinan Sorry nai. Apakah ham phanganang kaitor nono o sarik jorawo paiplaya ham bairo kaitor sobrai nini hamari nini hamjakma nini kharukmani buthai kaitor nang tabak o jorawo sini bethel mothawo nachatok tongthotok khlai kaitor nuni ni busarok no ba hai jora ka hamrei tongmani bagai nona hambai yafro kaitor o sarik jorani je khasrama panda toidulnai wa fa nang subadi bini bisingti khlainai panda na pole chimin paithak jora tai kaitor o khasrama panda o kaitor sini thaniwo bo hai kok thai rok nangai tong wa fa abo sungno tini kok kesanan bagai faisok wajak sini buskango nograi kaitor nung subadi tayar sungjo to tongnai rok nini kok thai no sung kha bising sobai kaitor sini thangsungo wa fa sung samongo thepai manani bagai nung subadi taitam sanai kaitor bebak jakno oba hekeno sung joto jagani ne mongoi sakhiri tongmanani bagai nung sung subadi ni jisu ni nung wai surisan hambai phaidi gai sung buskango thanglayana जों offering ang koinai asarokno tiar tongnam bagui tai oboni logi gan rasapnani bagui bo bihasle koyarok buskang phaki chao borokno sung jotono rasapnai haipano koyarok bo buskang tongkai chao gan thaichar sabdi sung offering khlailai tai asaronok koyo norok kisa offering collection no basanani bagi Phadi sung rabar chaplaina yafar de bebakai tono ni kha ko thar baiki
Brum no. Hamsanay mol brum brum no. Ya fardi beba kai to no. Ya fardi beba kai tono. Nini khak thar bai ke. Nini khak thar bai ke. Jisuni mong bai rekhe. Jisu ni mumbai rekhe. Hamsanai mol brum brum no. Hamsanay mol brum brum no. Lúc nai shalsa nung. Nungai salsana. Manai hamri no nung. Manay hamri nona. Lúc nai shalsa nung. Nungai salsana. Manai hamri no nung. Manay hamri nona. Rana mo chungri ya tong khele. Musungai raya tong Kai to le kele. sai mano sini Kai khano. tole sai mano sini khano. Ya phano mo sung ya Ya phano. farna mucung ya farmano. Kai to le ya sak na mo sung za Kai ya. tole ya sang na musung zagya. Rana mo chungri ya tong khele. Musungai raya tong Kai to le kele. sawi mano sini Kai khano. tole sai mano sini khano. Ya phano mo sung ya Ya phano. farma mucung ya farmano. Kai to le ya sak na mo sung za Kai ya. tole ya sang na musung zagya. Lúc nai shalsa nung. Nungai salsana. Manai hamri no nung. Manay hamri nona. Lúc nai shalsa nung. Nungai salsana. Manai hamri no nung. Manay hamri nona. Ya fardi beba kai to no. Ya fardi beba kai tono. Nini khak thar bai ke. Nini khak thar bai ke. Jisuni mong bai rekhe. Jisu ni mumbai rekhe. Hamsanai mol brum brum no. Hamsanay mol brum brum no. Ya fardi beba kai to no. Ya fardi beba kai tono. Nini khak thar bai ke. Nini khak thar bai ke. Jisuni mong bai rekhe. Jisu ni mumbai rekhe. Hamsanai mol brum brum no. Hamsanay mol brum brum no. Wana ma singsa hamari nuk nai. Masingsa hamari no. Wonai ma tui tong nai borok Bonai nai. matui tongai progle. Kethar kusum kusum. Kethar kusum kusum. Bai playa tong nai kai to Bai ni hamri. praya tongai kai toni hamri. Wana ma singsa hamari nuk nai. Wana masingsa hamari no. Wonai ma tui tong nai borok Bonai nai. matui tongai progle. Kethar kusum kusum. Kethar kusum kusum. Bai playa tong nai kai to Kai ni hamri. praya tong nai kai toni hamri. Nuk nai shalsa nung. Nai salsana. Manai hamri no nung. Manay hamri nona. Lúc nai shalsa nung. Nungai salsana. Manai hamri no nung. Manay hamri nona. Ya fardi beba kai to no. Ya fardi beba kai tono. Nini khak thar bai ke. Nini yak thar bai ke. Jisuni mong bai rekhe. Jisu ni mumbai rekhe. Hamsanai mol brum brum no. Hamsanay mol brum brum no. Ya fardi beba kai to no. Ya fardi beba kai tono. Nini khak thar bai ke. Nini yak thar bai ke. Jisuni mong bai rekhe. Jisu ni mumbai rekhe. Hamsanai mol brum brum no.
mol brum brum no นุกในชัลซาเนอ nung nai salsa ne มาในคำรีโนเนอ manai hamri no นุกใน ne ชัลซาเนอ nung nai salsa ne มาในคำรีโนเนอ manai hamri no ne ยาพัดที่เบบาไกจโน ya far di beba kai tono นี่นี่ข้าก็ทาร์ไบเค ni ni yak thar bai ยิสุนี่มุงไป ke เรเค Jisu ni mung bai rekhe อัมซาในมอลบรุมบรุมโน Hamsa nai mol brum brum อัมซาในมอล no บรุมบรุมโน Hamsa nai mol brum brum no สุเปรย์ไก่ตัวบุกราจิชนนอจระกุลโมเตหัมไบโรตามนิพาเกงไก่นงสนอเมียนิทิเกตับสุสระกะหัมกุนเกยนัยกุลกะตุยดุลกะซับกะเบบกจักสุบะกามบักเบหัมไบไก่ตัวอามันบิสิงติเกตินิชาริกนิปันดาวนงซึ่งเจมันสักจรตุยนนยาฟาร์กะอายาฟาร์มงนนิงจัสักดิไก่ตัวนงเบบกหัมเรดิไก่ตัวเตยนินทินิชุริจาวเบบกโนอปันดานนงปุยเลเทกไปทักนงนัยกุลดิตุยดุลดิซับดิเบบกนินมุสุงตินินคลายดิเน Surima hamare ma bukra jishinu mung apa kaitin tin churisano. Amen. Hambai ini suri nai no Phadi gai sing tabuk tebu buskango thanglai nai ang ojorawo no sini convener silver jubilee ni convener bono jorano ya pharo bini nangmani samung rono tangnani bagi o jorano rujago hai no hai sari kaham sing waisasak kai tor lob jak thong mol brum brum hon layana na gina tabuk to jot to saya koi phailai jak ba sabne besak energy engkha sang nai lai nai mol brum brum kai tor lob jak thong yang kom phano kintu yang te bo sound bisi te wisa mol brum brum Kai cho lop jak thong belai hambai hain hai joraman kha tinini narwai rokno jeng kisisa sini yakpai rnani hnai jeng wansuk laikha tini sarik je phainai rok je programo tongnai rok aboni bagai ang puilano koinai Sini tinini speaker, tai bo oro sini mothawo jora kolokma romui tongui thangka bini jora wono chung oro halulai marok moitomano JSBNI Executive Secretary Reverend H. Vanlal Tlana ang bono koinai oro kisa buskango basa phainani bagai ang koinai bini Mrs. Tai bini besarok, please come here with your family. Ang tebo koinai, Deacon J. Lal Rinoma, Zion Baptist Church Bangmun ni, Bobo Jampui Sakan Baptist Association ni, Deacon, please come over here.
Ang koinai obono rona bagai sini Reverend Kishore Kumar Dev Burma, President TBCU, bono obono yaparna bagai ang koinai. Reverend Kishore Kumar Dev Burma. Sini tinini speaker, Reverend H. Vanlal Klana, Executive Secretary JSBA, bono yaparnai sini Reverend Kishore Kumar Dev Burma, TBCU ni President. Sangkisa yapa khorob layana. Sang thagya wi tong kai chawana. Sangkisa yafa khorb cholaya wi tong layana asuk hasal ni borok chinora phaika sung koimani bagai borok ihi hane manliya bo sudu reverend simia bo du driver sachung gari chalogi phaika bini logi bini message tongo bini busaro khorok tam tongo bini message rokna ang koine asas rokna runani bagai bini message no koinai bini asas rokna runani bagai bini busarok no bo jeng memento yaparnai bini busarok no bo memento yaparnai abo khai chini Reverend Balteya hangkai jeng teu siniwo Reverend Balteya ni Mrs. Haike jeng tabuk Deacon J. Lal Rinoma Zion Baptist Church Bangmun ni JSBA ni Deacon Pada jeng tak kita ya pak khorab lain kan lome hambai abni logi na jeng tai bo koinai tinini hiali surinai te MBPC ni President Deacon Sochindro Dev Burma ang bono koinai buskango phaina bagai bini logi tongnai te khoroksa MBPC ni Cashier Deacon Ramchandra Dev Burma borok khorong no ang phaina ni bagai koyo abne logi ang koinai MBPC Women's Committee ni President Miss Molika Dev Burma ang bono bo koinai kisayang buskang phaina ni bagai Miss Molika, MBPC Women's Committee ni President, ang koinai asas rokno borokno felicitate khanya ni bagai chini Deacon Sochindro tai Deacon Ramchandra borok mia bahaino sengbai tongo tabuk bo sengbai tongo abon bagai pipeline hambai tai joto manjaknai rokno ang haina hai hambai ya pharo
जों ताई खरक ननि बागै जों याफा ताम माने बाथा गियावै जों थांलायनाय जों नुखा आयांगो मिस मलिका प्रेसिडेंट MBPC वुमेन्स नि आउन परे डिकन रामचंद्र MBPC नि केशियर ताई जों ताबुक यांग फासिंगो डिकन सचिन्द्र MBPC नि प्रेसिडेंट ताई तिनि नि हियालिनो सुरिनाय बेलायनो हामबाय याफरनाय रगनबो बेलाय खाकसांगो नरक सोंबाय तंमनि बागै जों हामबाय रुओ नरक आजगै मानखा आबनि लगिनो जों अरो जत डिकन सार्केलनि फातारनि ताई सार्केलनि जत डिकन दंना आं कयनाय आं कायसा कायसाखाय खरकसाखाय बुमुं साग्रालिया हायबनो आं कयनाय नरक किसा साकाव फायनानि बागै आं कयनाय जत डिकन लाइफ डिकन चिनी सार्केलनि ताई आलका सार्केलनि फाना तंखाय प्लिज नरक यां कासाय फैदि जत डिकन लाइफ डिकन आबनि बिसिंगो जे जों तिनि फुंगो बर लाइखा जे कारजागै तंमरक ताबुक फाइनरक नरक किसा यां बासादि आं कयनाय आसार्स रगनो बरकनो फेलिसिटेट खायनानि बागै आबो डिकन परिमल आबो खरकसा डिकन बुमुं आगमालिया लाम कथारनि कालीनगरनि आम परे डिकन बिनन्द डिकन सचिन्द्र डिकन पार्थ डिकन पार्थ के चारगरिया डिकन सचिन्द्र बालुदुम डिकन बिनन्द मान्दै ताई कैसा डिकन उनकोनि कालीनगर बा लामकथार ताई आयं पाइथगसिनि दा परिमल आबो डिकन मान्दैनि हामबाय जतनो जत डिकन लाइफ डिकन हनै आनि किचिं इंजिनियर जेम्स जो फाइका हायबनो जोंबनो बिनि प्रोग्राम तंमने बागै ताई चिनि दाकिशुरबो तंखो चिनि रेवरेंड रंजित खरकनै रंजित तंगो रोंथमा बाय चिनि कसाम ES बाय कसाम सेक्रेटारि SNBA जों बरकनो जों उलो खोनार लायसिनाय आबोनि बागै नाकारसानो जों आमो हाके ताई जदिनो कारजागै तंखांखाय जों बरकनो उलो हायन हाय रफिनाय ताबुकनि बागै आसकनो हामबाय ब्लाय बिलायखाना हामबाय सिनि कनभेनरनो बिनि सामुरनो पाइ थांमानि बागै ताबुकै फादि जों गाननि बिसिंति खास रांलायनो रोजामुंनि बिसिंति आमबागै अरो जों पुइला रोजामुं खोनालायनाय सिनि सलुसं मिस्टार समीर देबबर्मा ताई आरो एक साथी दंगा साइमेलिया मिस्टार सजल देबबर्मा नि आरो सैजाक सलुसं बंनि बिसिंतिकै जों पुइला समीर नीति खोनावाना समीर देबबर्मा
যদি বড় খরকসা আঙ্কাই বিনি পরে চিনি সজল ন তিয়ার টংনা বাগে আং কয়নারগ পইলা আঙ্কে অর সমীর দে বর্মা সমীর করি আচ্ছা ঠিক আছে আঙ্কাই আং কয়নাই চিনি সজল মিস্টার সজল দে বর্মা আপনি লোগো গ্রুপ সং ইমাও ব্রনো তিয়ার টংনা বাগে আং তাবুনো কয়নারগ মানে পাইমানে লোগো তিয়ার টংনি Apa sini ketangkai tanah hambai jarani bagai sini jubli komite ni konvener hai kabat jauh program sit caluk nai borogana jara kaham rumani bagai tai sini tini ni tifang bono bahambai ano jara kaham rukaban bagai te bahambai sini speaker sini sar babo tini sini kaitoni kok sana ni bagai sing pajak hak salmani sing saimano padi ang resabana ani je songjak tongma haikino Kata banggi, poi to kelai di, nini subrayu kai torno. Kata banggi, poi to kelai di, sini subrayu kai torno. Hari naidi sengcah genanggi bidi senam zagrogno na hari naidi sengcah genanggi chừng nào sinh tòng lên tới hết na tòng thong na sinh các bạn khát sang mà bàn đằng các bạn ang ni nó mà sạc lại chiều này obo gan khana maka balo kahai puna ang tini program panda saluk pai chen nogo tangi serapsa kisi sa sereng payo saya rok tongi mano hai pun naka di norok bo saya rok tongkai ang bo sai to bo
boi to khlai di nini subrayung kai to no khata bang di boi to khlai di nini subrayung kai to no Hari naidi sungsar kenade didi senam jago hari naidi sungsar kenade didi senam jago Hapung hanai tei ma tei lang rok no Go phang wa phang tok sa to tei rok no Hapung hanai tei ma tei lang rok no Go phang wa phang tok sa to tei rok no Busuk je mu sang re Busuk je nai thok re Busuk je mu sang re Busuk je nai thok Kai to nung le se nam kha Busuk je mu sang re Busuk je nai thok kai to bước khata bang đi boi to khlai di nini subrayung kai to no bước khata bang đi boi to khlai di sini subrayung kai to no Hayung benade sawe sabaya bidi hamari roko Hayung benade sawe sabaya bidi hamari roko na nang ya poi to khai nai rok le ha ke tal ma nei nai se wap na nang ya poi to khai nai rok le no kha ke tal ma nei nai ching le se che tong tho ge se che khak sang ge nai to nei le mu sa na se che ko to ge se che khak sang ge se le mu sa lai na khata bang di boi to khlai di sini subrayung kai to no khata bang di boi to khlai di nini subrayung kai to no nini subrayung kai to no sini subrayung kai to no nini subrayung kai to no sini subrayung kai to no Habai Belaikena hambai jeni takuk sojol no angkai khun khna tok jakha tobo tong tok jakha belaikena hambai phadi sinoro haino hai जों खाना लायफिनाय तासिं आं सामानि जे इमाव बेप्टिस्ट चार्चनि बावनि हयते जों गान खोनालायानो इमाव बेप्टिस्ट चार्च न जरार जागो तोरा तंकुरि साइनानि इमाव
Hello. How am I roasting a Katan Kaitano or an Asin Tifano? Tabuk Padi Sung Tabuk Khana Lai Piunai Sini Choir Mandai MBPC Choir Borong ni bising tiga sing Khana Layonai Abne Uklogo Sini Bukuk Roti Botiar Tongtung Abne Uklogo no Tini ni speaker no Sung Joraranai Au Gan Paimani Uklogo no
Halichuk. Hello. Hello. Halichuk. Hello, hello. Hello, hello. Hello, chick. Hello, hello, hello. Hello, chick. Hello. Juka zoran toka, sale juka zoran toka, bye bye di joto bayaro, kaito ni samung tangani, bye bye di joto chalairo, kaito ni samung tangani, sale juka zoran toka, sale juka zoran toka, bye bye di joto bayaro. Kaitoni samung tangani, bye bye di joto jalairo. Kaitoni samung tangani. Ayang hardi heto kupolo maile mone tong baika zora tong sani rarung mayake ya buksa ke kipina nana nasi tong yawoy sekeranawoy dakikirana kai baidi Baksa khasadi, mai motha balna khai baidi. Sale chuka zara toka, sale chuka zara toka, khai baidi joto bayaro. Kaitoni samung tangani, khai baidi joto jalairo. Kaitoni samung tangani.
sani zoranga sani yagata thambido saltanya sani habakare de rabada khadido Maya sani zoranga sani yagata thambido saltanya sani habakare de rabada khadido Sale chuka zorantoka sale chuka zorantoka Ai bagi joto bayaro Kaitoni samutangani Ai bagi joto chalairo Kaitoni samutangani Sale chuka zorantoka sale chuka zorantoka Ai bagi joto bayaro Kaitoni samutangani Hai bagi joto salairo Kaitoni samutangani La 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 Hambai. Belai belai kena hambai koyar group rokno phadi hingkai tasing ang samahai sini buku roti bini khokti ke sing khana lainai abni uklogono tini ni speaker ni bisingti sing kok khana laina tini roti no jorar jako
Belai belai kena hambai, sini buku rutino, padi hingkai tasing sama haino, sini orang gan bokri khaba, ozorano sini sar Reverend Ace Ban Lal Thiana, yes, JSBA, sini sar no, o zorano, rezabu. Mungkin marno, kia mas sering siku. Poilao cini ketang kai torno hambai ruo, taibo tini cini tuipang bo anozora rimani bagai hambai ruo. Ang wanakha tini o silver jubilee palai mano nugi chini preparation rock chini o silver jubilee organizing committee borok busuk ke hard work khaikha abo srai no nugui tongo ngai tinio ang hambai ruo chini o Bethel Baptist Church ni joto tuipang o organizing committee chini convener tai chini joto dikon rok ni thanio ani kha ni hamjakma tai chibai maya pharo tai tini chini respected TBCU President Reverend Kishore Tongo, tai chini Reverend Ronjit Deborma, chini XES SNBA, tai chini Reverend Ronjit Deborma, ex Secretary SNBA, tai chini Reverend Monuranjan Deborma, tai chini circle ni chini tuipang rock, tai chini yang dikon rock circle ni tuipang, tai chini association ni tuipang rock ni thanio, kaito ni mungui hambai maya pharo. Tinio ang kok brok by kok sana ni kisang tamuhai ungu tamu ni bageng kai o Bethel Baptist Church ni simi kokbrok ang Simon kha buzi kha a jaga se aini surung nok a jaga se aini surung thai o kokbrok surung mani jaga ngai norok se ano snam na kokbrok o snam nai sa khai Bethel Baptist Church se abo se aini kok thik de thik ya abo tabuk ang tai chap man lia tamoni bageng khai yang tipra rok ni bisingo tongkha yang tamo joto jati rok ni bisingo tongmani bagai bono kok brok abo ang asuk kaham khai tai roman lia abo ni bagai kechuri hai phano ma sanai
abo norok bujiano hini mawan sugo tai kok brok ang sayang mani 8 bosor pakka 8 bosor kok brok bai kok saya ungka abo ni bagay bisingo bukisa derama ni tongano abo ni bagay norok o derama jaga o bu norok ano tao hinay understanding kay dita ang tinihoro joto o Bethel Church tay o choir team tay joto tini painay ang bumung kuya pano ta norok ni sakao ang hambay maya paro ngay tini o silver jubilee o zora nung manay hini chini sar chini TBCU President Reverend Kisor Poila ano sahor ka ang kay saka ang kok brok bay kok sana ni belay tukjago abo ni bagay sudu manjak na bagay ang painay zora kay ano tari di hini bono barbar ang saka hay pano bo sawo nung mase manay tama hinay mase man mase masanay hini bo ano sa sahor ka kay ang belay keno wana ka hay pano kay torchubano hini mawan sugo kay tini chini tui phang kay sawo nung je busuk joran naiman nadi 2 gonta 3 gonta panong tung hini bo ano kok rika hay pano ang kay tabuk ni juk ang kisa sanay chini zampui hilo nung paye kok sa paikan ke 15 minute to 20 minute asuk jora nung saya ke o speaker kay chaya abos yung tangka yang chini yang o bahaya bo ang samaya am tuino o tabuk ni juk belai keno alada perka ageni comparing to tamo hinay lai thangnai o chini jibon chini sikla ni jibon hinay ta omo by compare klai kan ke belai keno perka chini zorao khai 2 gonta bui sapano khai chung nai sigui khanawi omo hai tongo hai phano tabuk ni mall tabuk thi ko ngana na tabuk ni mall ni khunjuo le 20 minute se thik thangka aboni bagay 20 minute zora masanay Paidi elemba kok thai porinay chini team abo ang sikang porinay Luke Kothomakaham charni 18 Subraini Phola ano koboljak tamni hinke kurui rokni thani Kothomakaham pirna bagui bo ano chongkha khajak rok khengnani nugya rok nuk runani kusup jak rok no phiokna bagui Pia subrai bini bororok no khairok na hunmani asal ni kok saklaina bagay bo ano rohorka tai kaisa porinay Filipi charni 4
subrai no tuyui norok tong thok mang tong di ang o kok hai no hai sawo tong thok di bebak bai no bebak bai no hama logui tong di subrai dakti no phainai mungsa ni bagai phano tawana di tamokhe norok bebak kono suri sanui hambai rui nangma manui no kaitoni thani sandi tai tinni Filipi tinni teroni simiang porinai abo haifano takurok ang abono kubuino manka hini khakaya tamokhe ang tamoklai hunba tamokhe ang tamoklai hunba uklok no pogui buskango soguina bagay se ang kaprawo kaitor bini kok thai porimano chinjoto ni sako katal khai hamr khlai thung surinai hallelujah chinia fakaitor tini hor kachang jorawo nini kok thai sana ni bagay nini thumnok katharo ang chongjak kaitor tini horo nung aini slaitui aini bukhuktui nung kok saphaidi o silver jubilee bethel baptist church asuk jora kolo ma nung tui tongoi tini 25 bosor BC palai mani bagai nini thanio hambai maya pharo tini horo kaitor nini fola kathar bai chungno koboli nini je nai ma tui no chung ya pri semana tui khe chung no chubadi hini bugra Jesu Christo ni mung bai chung suri masano amen chini o chini thim abono nugui aini bukhawo kaitor kok samani tongo tai aboni sikango chini TBCU President Reverend Kishore tai chini da upen borok bai chung juga juk khlailayo phone bai hai phano 3 saptah de 4 saptah ni sikango ang accident ong kha aini phone hawo klai tai cholia bebak number phone number rok message rok je borok o program rohorma bu kema thangkha tai ang tai mungsa saimaya ta mongkha borok ni contact number bu kurui kha ngai sanna ni bu je aini Mumbai lo contact number tongma bu kema bai kha ang mungsa khai maya tabuk chini JSBA ni executive committee members rok ni phone number porjonto kama bai kha boni bage borok bai bu ang kuno juga juk khai maya omohai obosta wo ang tongkha aja hai phano tinio kuno mote o chini bukhuk ruthi bo bai chung aini burui ni bising tui juga juk klaiman kha boni bagai tini o chini thim rokbu kisa taisa saiman kha ngai aboni bagai no tini horo aini o thim no nugui aini bukhawo poila wan sukmani sokphai mani khai abose chung kaitor chung no tuidul kha ang chung o 2020 na 2020 sono
o Bethel motha cheng sama jorawo tini hai sal chung wan sugui maya kebo bai phano wan suk maya tini chung sok nai de sok ya kethang tong nai de kethang tong ya abo bu chung wan sugui maya hai phano kai tor chung no tuidului jora kaham chung no riui tini nai tho khai chamung kaham kaham chawui o silver jubilee ruk phai bc chung palai man kha abo kai tor ni hamari kai tor ni chuba chu se ang kriyo tamon khai abo ani sak phan bai se tamo soguyo hini chung wan suk nani belai kheno kriyo abo kai tor chung no chubaya kai tor chini logio tong yakhe tinio chung umu hai jora chung manjak manglak abo ni bagino tini 25 years chung sokha hai phano chini bus kango kubang ma samung tongkho haba narak nani abo kubang ma tongkho nai di chini sikam rock nai chini zampui JSBA abo 125 years chung ungkha o motha rock abo bui o gian ganang rock surung nai rock borok samani khai motha rock 100 bosor ka khai 100 bosor ni ulo khai yang tola tuino phai khai yo hino abo thik de ungno hinei ma wan sugo tabuk chini zampui ni motha khai tamo phan maya hai ongui tongkha hai phano tini horo chung ruk phai bisi chung palai ma rok no nugui khas rangui kai tor no chung lob mani abo busuk nai thok abo busuk kaham tinio kai tor no chung lob ya khesa bono chung lob nai o sungsaro kuno kha bernani tai tam hinai sungsaro kuno chini ang kokbrok by sanani abo kuno chung no muthang nani chung kathang khe tong nani bagai kuno asa o sungsaro khai kurui abo ni bagai no kaitor simise chini phan chung no tui tong manai chung no kaham khai tui manai tai kuchugo chung no tonui manai khai kaitor simise kaitor no chung yakarui kaitor no chung kaitor ni lama chung pherui tong khain ke chini buskango kuno asa tonglak hamya chaya mamangse ang chini kokbrok ni gano ang belai hamjak mani khai jeno khungo jisu tongo ano khungo khak chango hinmani jisu Kristo ni logyo ya prisenai jisu Kristo bai himnai omo hai nokhung kuno jago hamya chayong ya nokhung poribar rokbu walai suklai abisingo bukurui abo phang khai chini sikam bisingo bu nukjago abo ni bagino o ruk phai bisi chung palai paimani ulobu jotto nislai nangkuk mani khai relationship abo subrai Jisu Kristo bai kurungui tongmani abo sechini abo simi sechini phan tai kuno kurui naidi chung borok munui su rokhai chung sikla sokhain ke sikla khai bini tamo bukhan naruknai umuhai tongo hayade o hamjak umuhai
jalasi klakai bini hamjak burui obo hai bini bukha nargnai umu hai tongo engkai bini hamjak o burui bai tamo kurungui sob somoy tongkai ke botai bobono bini o burui no nugyawi botong maya bini bukha tamo hai ungui tongo abo hai no kaitor bai chini relation abo kaham untong kangke kaitor bai tongyang nani belai keno chungkiri nai tai chung kaitor bai kurungui tong kangke ke chini samung chini je yapri semani ajaga o kaitor ni hamari chung manai tai chung chini thimo chung nukmani naidi chini gana ginio kubang ma kaitoni kok no khanaya ya chagya kubang ma tongkho borok no kaitoni thanio tubunani abo saboni daito chung kaitoni kok khananai kaitoni kok ya chaknai kaitorno sininai kaitorno hamjak nai chung o samung nok thaya khe sabok khai nai bui oino jagani phai de borok kok pir phai nai ongya chung chini barja kubang ma tongo abo chung khaya khe kaitor ni buska ngotamo chung sanai abo ni bagino chini takhuk bukhuk kubang ma kubui kaitor no sinia o mutai atai khulumui lengui tongnai kubang ma tongkho borok no phiok nani borok no kheng nani abo chini daito abo chung khaya khe kebo phanok khai nai kurui abo ni bagai no tini horo kaitor no kaitor ni samungo chung teibo yapri senanango ang sikam cawo hini ang samani kok hini norok taya chakdi tabuji di tamuni bagen khai chin chung sikam rok belai khenok kapal kaham tamuni bagen khai chung o kaitor ni kothoma kaham no chung yachak mani prothom yachak mani simi 50 bosor bisingo khai jot to 100% Christian nung tangka abo chini kapal kahamung mani bising tui no tabuk kaitor belai keno bini hamari chini saka ulu klai kahini ang sawi mano tamni bageng kai o sikam rok chini phan khai sudu kaitor simise abo tai kuno chungno ti sawi chungno tamo sukjorawo chungno danai ke bokrui abo kaitor ni samung se haifano naidi tabuk chini sikam no ang taisa sanai tabuk kaitor ni lama chung pherugruk tabuk ni tamo hinai new generation rock kaitor ni lama pherui kaitor ni kothoma kaham pirnani abo borok seler rugruk tabu khai chini economics hindi bebak noklai thangkha abono kaitor ni samung tangmani kaitor ni kok thayo tongmani slai kaham boro tongba kaitor ni samung chung khaya khe chini dopa komornai chini sikam dopa rok bu tabuk turuk komorui thangkha tamuni bagai chung kaitor ni kok thaino kisa norui tabuk khai sungsar tong thok mung tong lai tamo drugs hindi tamo potrepot omobai tabuk tong thok mung simi chung nai layo abo khai komornani lama simise thang nani lama yabo abo ni bagay no chung kaitor ni lama o yapri se yakhe kaitor ni lama o chung him yakhe chung
komor nai aboni bagay no tini horo joto ni slay kaham o Bethel Baptist Church ni bagay kaham Bethel Manday o Elcar ni bagay joto ni slay kaham kay to ni kok thai kay to ni kothoma kaham se nai di kay tor kay busuk kubuy je chini nangmani abo chungno ruo hini srai kay aini jibono bu ang saimano aini nangmaro chung pastor rok ni beton kay chung saimano no chini senior rock se taibo saimana no uskango chini pensioner rock chini office phai borok ni beton na phaika o subset pension beton kubang kuk man nai khai 15,000 se nai di tabuk ni molo khai busuk 15,000 khai busuk ba hai phano borok ni nokhung borok ni poribar belai khenot nai thok kai tor nai kolo borok o beton asuk bangya phano borok ni busa tamo samungo belai khenot chugu umo hai kai tor ni samung khai yang ungya phano yang khai ungai aboni bagai tini horo ang kok kacharna muchung mani khai chung tai chini nokhung khai kai tor ni samung no tangnai hini kai tor no chung krak khai bono ya chagi bini samungo chung ya prise khan ke tai bo chini nokhung chini ha chini para chini mothawo kai tor ni hamari tai bo chung manai hini ang khaklayo ang belai kheno kok brok bai kok sanani tukja kha awoni bagai no asuk jorang thum kai tor bini kok thai je samani chini chini jotto ni bagai hamari khai thum amen hambai chini sarno kok borok mai phano khana to kai thacha kai sai khna ri tep si srai ingsiwo sing kok borok sanai jambai si khana to ma haingsiwo blai kana hambai chini sarno haino hai phaidi angkai o jorano ang chini convent no joraro bini kok sana tongmani sana ni bagi o jorano bono ya chini program tabuk sak jora wono thangi tongo tabuk 8ta hangga ba sangta kisi sale ler laisinai hai ni bono asuk ler glak seng o panda paimeni yakolo seng jottono hai no hai kristoni takuk bukuk leaders okra chakraro seng jottono mai thok yabono seng yang go chalai nai seng di poro chalai ma jaga no yang dikon nirmol ni bini noklawo tai mamui songmani jago just o jaga bai ikoro ganawo no hake ang khnani program kisa saklai nai tini second day abo orono maisa bai keno paisinai seng jottono jani ja nok nokhongo thangai tabuk sak jora sengno kaham khlai tonmani bagai seng jani ja suri lainai chini suri mani thagiawoi khana chini day 3 eba sal tamni sal tai paithakni sal chini jubilee ni khana chini program 9ta ni simi 10ta angnai ajagawo chini release khlaijaknai kwbangma samung kai aro chini abono tuidulnai ba anchoring khlainai aro Dikon Nirmol Simon de Borma chini mothanino seng puilawo tongo obo 9ta ni simi 10ta 9 AM to 10 AM ni bisingo release of balloon
aro leader tongnai Mr. Kartik Deborma tai ajagao Reverend Chandra Kumar Deborma Hasuk Hapar Baptist Association tai Mr. Sochindra Deborma Bethel Baptist Church ni जों तिनिसाक जरा जों खोनाका जे चिनि Reverend Chandra Kumar Deborma Koila Sohorni bo kisa sak hamia haipano horos जों confirm ngai bo phaine de phaya abni ya golote kisa tongo a jora ni bisingono unveiling of silver jubilee memorial stone chini phatarori kupur by kholobjak stone abono जों unveil khlainai abono khlainai Reverend Kishore Kumar Deborma President TBCU tai Reverend Monoranjan Deborma ni presence by abo khlaijaknai tei kaisa tongo जों Faruk Phiok lainai chini desh ni shanti ni bagai kaitor ni surinai rok ni bagai aro chini te kaisa leader tongo chini former deacon Bidya Deborma tai abono jotto khlainai abo chini Reverend Ranjit Rungthoma hangkai bonobo sinuo chini Reverend Ranjit Deborma former secretary SNBA abo 9ta ni simi 10ta ni bisingo ongnai haki abo niya gulo chini 10 to 1 PM 10 AM to 1 PM abo Jubilee worship service tongnai leader tongnai praise and worship tongnai Bethel youth by MBPC choir chairman tongnai Reverend Monoranjan Deborma secretary MBPC tai aboni details ang saklailia aro bel tokjaknai rok tongo जों kebo nukhna oro bel kaisa berajak जों abo khna oro buskango जों beranai Jubilee bell hangkai je thasingni banner aro chini stone khuluknai Jubilee memorial khuluknai balloon yakarnai Faruk Phiogoi जों bell botok lainai abo hakena जों abo hake जों tai details program abo khana joraman khai sajinai abo ang tai salia tai जों di poro hangkai chini panda kotor je worship service paimani ulo chini kaisa rukphai bisi terni chamung kotor ongnai silver jubilee feast aro haino hai jotto Christoni leaders chakra kusu jotto nono ang a jubilee feast obo manjakna ni bagai koimong narogo hake belaino hambai chini speaker no tai jotto chini oro leaders rok no hambai roi tini ni bagai asok no hambai hambai sini convener no hanggai phaidi जों पाइथाक दिगि थांलायसिनाय पाइथाक दिगि sini oro पाइथाक दिगिओ पाइथाक सुरिमुं सुरिनाय Deacon Bimal Deborma Mandai Baptist Church bono jorar jago bo phasitung abuni uklogono tinini tamnai sobrai surimung suri panda kholob laisina hari ini chúng bắt lain surinai जोंना हामजागनाय जोंना सुबानाय जोंना नागारनाय कुसु कप्लाय माय गना आफा काइटर ननो जरा खुलुमै खाकसा हामै माया फारो तामनि हिंका काइटर अ बेथेल मथानि जे रुखफाय बिसिनि जे प्रग्रामनि साननैनि पाइथाक जरावो जों ताबु थाङै दङ काइटर अ जे पामनानो नों मसगै तंमानि बागै काइटर ननो ब्लाइखना हामबाय तै काइटर ननो लबै कुलपाया तामनि हिंकाय मियानि सिमि तापसुक जरा बेबा प्रग्राम नों सक्सेस खाय तरिमानि बागै काइटर ओ आफा ओ जरा बिसेस क्लाय तिनि ओ पान्दानो तैदुलनाय सिनि पान्दानि तिफांनि बिसिंतै नों मसगै तापसुक जरा पाइथाक फासिङो तरिमानि बागै नरा हामबाय तै नों बनबो सुबामानि बागै
tai kaitor tini o pandaw sini ilimini khukti kaitor o ruk phai bisini bisingti kaitor nini busarok ni busakanggo nini kok thairok no je saklai mani o kok thairok no sung sini khaw sobui nini samungo sugnari bagai nung sungno phandodi te sini khawo nung kok sadi kaitor se suge nung bebak no hakchal khadi tini hopong hokolgo nung sin logi utong ni hnoi o sikon sa surimani sungno mothangnai kotor bugaji sunga apa kaiten tini ya pharo Nini apa, nini mengkotar suri jaktun, nini ha paitun, nini musung tei sukna hong mahai, oh hau bahai nongtun. Nini nama sama nungsung roti, buisin hamya klaimena sung nakarti, nama sung hamya klaimena nakarti. Sungna belai ketam jogdi, pia hamini yang ikatiriti. Tajam ni hengke, apan kerak, tisung sasa, mol brum brum, bebak ni mangse. Amen. kaisa koimung sung tabuk maisa laimani yakulo silver jubilee committee joto sub committee tai okra sakra rok je manjaknai rok tongui mano sung khna phung asiri siri panda chengna nisi sikang tamo tamo samung butang rok tong abo salaina bagai sung tabuk maisa baikhe meeting asuk lainai joto no tongna ni bagai koyo